Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jamie Gasa, Marisa David, Christina Vicencia Lamos, Patricia Davis, Judita Uy, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Violi, Apu Sinto, Apu Nene, Isidro, Maria, Enrico Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medala, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomer Layug, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Edilberto Gosioco, Jesus Soriano, Joner Rodriguez, Raul Mañalac, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Florencia, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Peter, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niño Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Bernardita Roque, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Jose, Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria Sicat, Juliana, Corazon Sicat, Claudia Almario, Braulio Junior, Paulina Ocampo, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Elbert Manalastas, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Eleuterio, Elfreda, Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Christian, Pedro Regala, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Junior and Senior, Juanita, Jesus, Dolores, Eddie Yap, Noli Salvador, Lolita Santos, Maria Pasita David, Lolita Santos, Nestor Kilala, Basilio, Avelina, Marlon Roque, Beatriz Cortez, Marciano, Teresita, Gilbert, Among Paul Sahagun, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Isane taya pu ing dalit a pakibat. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Isane taya pu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Ulitan taya pu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Isane taya pu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Isane taya pa pu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Isane taya pu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kawalu nang Domingo ning pangkaraniwan a panaun, bayu ta lungub king Kuaresma. Paganakan na kekatamu ning Ebanghelyo ngeni, na ding kekatang bunga, mayayakit la king kekatamung amanu at dapat. At pagnasan ning Apung Ginu, na deni makasaup la karing aliwa. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kakulangan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanibak ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana kekami, king ing mabilug a yatu, mituntun ya king dalan ning kapayapan mu, at ing banal a kapulungan mu, suyuan na kang mipnung tula at kapayapan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananung king metung a panyalak a pigagalo mu, mitatagan ing dinat, makanyan masasalak ing kakulangan ning tau king pamagsalita na. King lungo karin masusubuk ing obra ning magtatalu, ing tau masusubuk ne man king pamakipagsalita na. Ing mulahan a pitutubuan ding tanaman, makikilatis ya king kalidad ding bungang mapupupul kaya, makanyan mu naman asagiran karing amanu na ning tau ing panamdaman na. E me pa mu pamurian ing tau nung e me pa dimdam migsalita. Uling king pamagsalita na ning tau, karin me akilala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Ikanta taya pu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Mayap ing pasalamat, O Ginu, ing manigtigan king ikarangal ning lagyu mu, O kakatas-katasan. Mayap ing ihayag ing lugud mu king abak a maranun, at ing katapatan mu king kekaban ding pamagbante neng bengi. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Ding taung banal, magluid la kalupa da ring palma, kalupa da ring sedro ning Libano, mitas la. King pangatanam da king bale ning Ginu, lumabung la karing patio ning Dios tamu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Mamunga la agyang tutu na lang matua, manatili la pamu ring mayagta ampon sagiwa, ban ibulalag da king Ginu makatuliran ya. Ya ing batung kuta ku, a e mu akitanan abtak. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu, tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Potang iting katawan tamung talakarunut, mibayu ne at e ne malyaring marunut, at ing pangatau tamung alipan ning kamatayan, mibayu ne at e ne malyaring mate kapilan man. Kanita na mipaltutu ing sasabian ning kasulatan. Masintang ya ing kamatayan, miganap na ing tagumpe. Kamatayan, nukarin ngeni ing tagumpe mu? Kamatayan, nukarin ngeni ing upaya mung manyira? Ngeni, ing upaya nang manyira ning kamatayan, manibatan ya king kasalanan, at ing upaya ning kasalanan, manibatan ya king batas. Inya sukat tayang pasalamatan ing Dios ngening pegkalub na kekatamu ing tagumpe king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Inya pin, kapatad ku, magpakatatag kayu at e kayu paitigatig. E kayu patugut king pamagobra para king Ginu. Ngeni, balu yu king e bitasang masayang ing pamagkapilit yu king obra alang-alang king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mangari kayung batuin a saslag masala king sikluban, kabang ampanganan yu la king amanung babie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita ne naman karela iting talimhaga. Ataid ne wari ning metung a bulag ing kalupa nang bulag? E la wari pihung parehung manabu king kulkul? Ing metung a magaral, e ne igitan ing talaturu. Dapot ing magaral, potang aganap na na ing parating pamagsane na, maging kawangis ne ning talaturu. Obat akakit me ing malating tatal king mata ning kapatad mu, samantalang e mu apapansin man ing atin kang metung a trosu king sariling mata mu? Makananu mung asabi king kapatad mu, "Kapatad, me keni, ilako ke ing malating tatal king mata mu," samantalang ika e mu ne man akakit ing trosung atyu king sariling mata mu? Hipokrita! Muna me pa mung ilako ing trosung atyu king mata mu, ban kanita manakit kang masalese, at alako me ing malating tatal king mata ning kapatad mu? Ing mayap a dutung e ya mikabungang marok, ni ing dutung a marok e ya mikabungang mayap. Ing balang dutung akilala ye karing bunga na. Ding taung e la managtal higus karing tanaman a masuksuk, ni e la managtal ubas karing dawe. Ing metung a taung mayap makapalto yang kayapan, pauli na mu ning kayapan a sisimpan na king pusu na. Ing metung a taung marok papalto yang karokan, pauli ning karokan a atyu king pusu na. Uling ing tau magsalita ya ketang maglapo king pusu na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Atyu tana king kawalung Domingo ning pangkaraniwan a panaun, kalupa ning asabi ku nandin, ing katataulian a Domingo bayu tamu lungub king panaun ning Kuaresma, king daratang a Miyerkules, ing Miércoles de Ceniza. Ing Easter Sunday king banuang iti kenyang April 20. Kaybat na nita, atin tamung, ausan tamung Sundays of Easter. Kaybat na nita, atin tanang Ascension, Pentecost. Kaybat dareti, ordinary time ne naman sana. Pero tuki la reng solemnidad ning Holy Trinity, ning Corpus Christi. At kaybat ing kapiesta nang San Pablo at San Pedro, tumud ya pang Domingo. Nya pin ing tutuki tamu pung ordinary Sunday, ken ne pung July 6. Pila nang Domingo, bayu taya pagmasusyan pasibayu ing kapiesta nang Apung Tiago. Kabilis ing panaun, ne pu. King pamagmula ning Kuaresma, masanting lang gamitan pu reng pamamasa tamu ngeni, pigunaman taya nung nanu ing buri nang sabian ning pamaglub king Kuaresma. Ding kekatamung pamamasa ngeni, lalu na king Ebanghelyo, pitipun-tipun lang miyayaliwang kasebian a piyabe-yabe nang San Lucas king kayang Sermon on the Plain. Nya pin pu, e la dugtung-dugtung ding kayang kasebian, ne pu. Ala lang metung a tema. Nya pin pu, lupung makuyad a puntu ing buri kung dinan pansin king pamamasa ngeni. Munang-muna, ing trosu, ne pu. Ing kadua, ya pin ing bunga. At ing katlu, ya pin ing asbuk. Itang mumuna ing trosu, ngana ning Ebanghelyo, ot apapansinan me ing puling king mata ning kayarap mu, dapot e me akakit ing trosung atyu king sarili mung mata. Trosu ampong puling. Makatula ya pu ing comparison a ginamit ning Ginu tang Jesucristo, ing dagul ning trosu at ing lati ning puling. Nanu la kaya ring trosung makabulag, makapanpan king panimanman tamu? Mumuna ne siguru kareti ing ausan tamung paunang atul, ne pu, o ausan tamung prejudice o assumption, ne pu. Potang atin kang paunang atul, e naman talaga katutuan ing panagalan mu. Kasi bayu ka pa man mengutang, atin na kang sariling pakibat. Potang magdulap ka king katutuan, mangutang ka, manimbistiga ka, timbangan mo ring ebidensya, at saka ka magdesisyun. At tukyan me ing kutang nukarin ya pa man ituntun. Ing gagawa ning paunang atul, migdesisyun ne at menusga bayu ya mengutang, menimbistiga, at menimbang. Nu pung gagawa kang desisyun, ating prosesu, 1, 2, 3, 4, 5, itang mumuna, mangutang ka pa mu. Ing ating paunang atul, number 3 neng tambing, limpasan na no retang 1 and 2. Makanyan ing gewa da ring Pariseo king obra nang Jesus. Obat kanung obra kanung demonyu ing gagawa na. papalul yang demonyu king lagyu nang Beelzebul. Nya pala karela, alang mayap at makayatbus king gagawan nang Jesus. Dakal kekatamu ing bubulangan ing paunang atul. At madalas, ining paunang atul a ini bunga ne ning takut. Pota pin namang menasakit ka, miapektuan ing pamakiabe mu karing aliwa. Istung penakawanan da ka, pane kang magsuspetsa karing katubale mu, karing kasambahay. Pane kang magsuspetsa. Masakit yang manakit kayapan a lub o ganaka ing taung biktima ning karahasan, pamagmalupit at pamangabusu. Nya siguru pu malyari tang ikutang ke sarili tamu. Ninu ring taung e ku buri at e katulan? E kaya ating maragul a trosu king arapan ku at e ku akakit ing kayapan a gagawan da? Nanu la ring paunang atul a atin tamu? Ing kadua, bunga. Sabi ning Ebanghelyo, makilala ya ing balang tanaman king bunga na. Atin pung miasawa, kitnan ne ning babai ing lalaki, "Sweetheart," ngana, "nung sakaling bunga ku, nanu kung klaseng bunga? Mansanas? Swa? Abukado?" ngana. Mekibat ing lalaki, "Ay ka, bunga ka, bungangera ka," ngana kaya. Ing bungang amanuan ning Ebanghelyo, ila pin ding kekatang dapat, ing kekatang panugali a mayayakit king klase ning pamiyutus at pamakiyarap tamu karing aliwa. At agpang king Biblia, ding mayap a bunga, ila pin ding amanu at dapat a mipnung lugud, ganaka, kapanupayan, pamananggap, at kababan a lub. Ding matsurang bunga, ira pin deng pamagbengansa, pamamarsala, pabalasik a kamua, at kayabangan. Sabi ning mumunang pamamasa, king bunga ning tanaman, makikilala ing miyabie pangayambul kaniti. Nung matsura la ring bungang mayayakit kekatamu, malyari ta sigurung ikutang nung nanung klasing pamangambul, nanung klasing pamanyese, nanung klasing pataba ing kakabit tamu king gabu ning kekatang kaladua at pilubluban. Itamu pung sisimba, malyari tamung ikutang king sarili tamu, nanu ing bunga ning pamanyimba tamu? Misan pu ating kakasal, ining babai, mengumpisal ya, ne pu. At kitang ku kaya nung sisimba ya balang Domingo. Sabi na, ali ya kanu. At kitang ku nung bakit. Kasi kanu, kanyan tauli yang simba karin, kaybat ning misa, linwal ya, ing dimdam nang pisasabian da reng bat sinimba, ima na, ne pu. At manibat kanita, e ne sinimba ketang pisamban a ita. Maulaga ing malilyari king misa, pero mas maulaga nung nanu ing malilyari kaybat o lual ning misa. Karing bunga, karing makikilala nung ninu itamu. Ing katlu, asbuk. Sabian ning Ebanghelyo, ibat king kalamnan ning pusu, magsalita ya ing asbuk. Ding kanung amanung lulwal karing asbuk tamu, salamin no ning kekatang pamisip, pilubluban, at pangatau. Nung nanu man ing laman ning pusu, yang maglapo karing amanung iapse na ning asbuk. Nung katmu yang lugud at ganaka ing pusu, amanu lang lugud at ganaka ring lulwal king asbuk. Nung katmu yang kamua at sukal a lub ing pusu, amanu lang mipnung mua at hinanakit ding papalwal ning asbuk. Nya, pansinan ta la ring amanung iapse tamu, uling mayakit kareti ing kabilyan ning kekatang pusu. Ngana pa ning mumunang pamamasa, king pamagsalita, makikilala ya ing uri ning pangatau. Mayupaya la pu ring amanu, malyari da kang pakalyan, malyari da kang pakyakan. Pasiknangan da ka lub, o siraan, o siran a disposisyun. Ating makakayak, pangadi ra ka, kamusta na ka, aintindian ku, bilib ku king gewa mu, panupaya mu, e ku sasarian. Pero atin namang makasugat, ot ala na kang gewang masalese, kamulalan mu, ot metaba kang makanyan. Ating senador king US, minungkahi na na mikayating kanung Speak No Evil Day. Metung a aldo a bawal manyabing nanumang makapanasakit a amanu keng numan. Para king anak a pane rang bubuisitan, kasaya na siguru. Uling misan mu man king pabanua, lungub ya king eskwela, alang makapamuisit kaya. Ibat king kalamnan ning pusu, magsalita ya ing asbuk. Ngana pin ning metung a obispo, "Speak in such a way that everyone wants to listen to you. And listen in such a way that everyone wants to speak to you." Potang kayapan ning lulwal king asbuk mu, dakal lang bisang makiramdam keka. At nung biasa kang makiramdam, dakal la ring taung bisang makipagsalita keka. Ding kekatang paunang atul, ding bubunga ring kekatang dapat, ding amanung lulwal king asbuk. Ngening ume tanang lungub king panaun ning Kuaresma, misan pa, silipan ta la ring kekatang pilubluban. Surian la ring pusu. Iyungyung lang pasibayu king bie maka-Dios. Talakad tamu ngeni at ipasyag taya ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang paing Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, pagnasan mong mamungang mayap ding sablang tau. Saupan mu ke sana at ingatan king aldo-aldo ming pamibiebie, ban keta e ke malili king dalan, at ataid mi la ring aliwa ming kapatad miras arapan mu. Ngatang manalangin, Ginu, papamungan mu keng mayap. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ding talasaup da, ibuklat do sa ring karelang mata, pusu, at kaisipan, ban keta matampa reng ataid ing balayan ning Dios king pamaglakbe nang painturu banua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ding bansa, masapsap da sanang pagaralan ing turu ning maestro, ban keta makapakiwangis la king keyang pamanyuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing magnasang manimuna karing pamipulung king panalangin, pamagaral karing amanu ning Dios, pagaralan da sanang miyamasamas at pagsadyan ing karelang nasang gampanan, ban pareu lang e milisya king dalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para king banal a Papa Francisco, ban ing Dios ning sikanan ipagkalub ne sana keya ing malagwang kapaldanan ibat king kapanandaman a keyang daralanan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para kekatamu ngan, ilako ta sana ing masampat a makalaman karing pusu tamu, ban keta makapalto tamung bungang mitmung kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu sa at pakibatan ining kayadua ning kekang balayan. Ban keta king akakit da ring aliwa kekami, abalu ra ing makalaman karing pusu mi, at mayagyag lang tuki king alimbawa mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilig nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, ikang panibatan da reting daraun mi king banal a lagyu mu, at pabanal king ayampang ning maluka ming kasuyuan. Pagkalub mu ing pakalulu mu, ban iting birian mung panibatan ning meritu na, ya namang papalyarian mung makapangaintulid kekami king ablas mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian da ka at pasalamatan, kapilan man at nukarin man, banal a Ibpa, king kapamilatan ning pakamalan mung Anak, Jesucristong Ginu mi. Ya ing amanu mu a king kapamilatan na lelangan me ing meto sikluban. Inyang tinubud me ban maging talapagligtas at talapangabus mi, mikatawan yang tau king upaya ning Banal a Espiritu, at mibait ya king nuan a Birhen Maria. King pamanupad na king malmung kaburian, at king pamitatag nang metung a balayan a kapulungan para keka, inagpan no ring gamat na king kamatayan na king krus, ban neng sintangan ing kamatayan, at pakilala ne ing pangasubling mebie. Uli nita, kambe ring anghel at ding sablang banal, babansag mi ing ligaya mu king metung mung siwala, at daralit kami king metung a siwala at ngaming ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal mung kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal. At layun mitutula, uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngang sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu. Miganap ya sa king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang banal a kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal, a mibibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pare-parehu tamung anak ning Dios. Nya ngeni maus tamu king kekatang Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Makuyad pung kababaluan para keng schedule tamu pu para keng Ash Wednesday ne pu. Ngening daratang a March 5. Ding misa tamu pu king parokya, alas 6 ning abak, alas 12:30 ning gatpanapun, at alas 6, at alas 5:30 ning gatpanapun. So, 6 a.m., 12:30 p.m., ampong 5:30 p.m. Pero atin mu naman pung misa kareng baryu. Alas 8 king San Juan Nepo at king Santa Ursula. Alas 10 king Santa Ines at king San Miguel. At alas 6 naman ning gatpanapun king Villa Santiago. Nya dakal ko pu malyaring pipagpilinan na mas konbinyente ing pamanyimba yu kareting schedule a reti. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu ngeni para king tauling panalangin. O Ginu, kaniting pangasese ming miyuman karing makakabus mung kalam, panigapu mi king pakalulu mu, king kaniti mu ring sakramento mung babie sikanan kekami keti king yatu, papalyarian mu kaming mibilang karing malugud mung panabangnan king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi dau ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.